Tere! Mina olen Jakob Rosin ja te kuulate Eesti Puuetega Inimeste Koja taskuraadiot ehk podcasti. Tänavune Eesti Puuetega Inimeste Koja aastakonverents kannab pealkirja Elu kui dokfilmis, kes lavastab kohaliku tasandi sotsiaalkaitset. Samal teemal ehk sotsiaalteenustest kohalikes omavalitsustes räägime ka tänases podcastis. Räägime sellest, kuidas end kaitsta, kui sotsiaalteenuste taotlemisel kohalikus omavalitsuses on miskit valesti läinud. Millised on need võimalused, millised on tüüpilised probleemid ja lahendused? Toon teieni täna kaks intervjuud. Esmalt kõnelesin Kristi Rekandiga Eesti Puuetega Inimeste Kojast ning Jutta Saarevetiga õiguskantsleri büroost. Rääkisime nii nendest teenustest, mida kohalikud omavalitsused täna pakuvad, kui ka sellest, mida teha siis, kui neid teenuseid keeruline kätte saada on. Head kuulemist! Me räägime kohalike omavalitsuste teenustest ja võimalikest probleemidest nendega ning sellest, mis siis teha, kui probleemid tõusevad just selle inimese seisukohast, kes neid teenuseid taotleb. Ja ma olen selleks, et seda teemat lahata palunud endale appi Kristi Rekandi Eesti Puuetega Inimeste Kojast, kes on siis Nõustaja Eesti Puuetega Inimeste Kojas, aga nüüd küll kitsamalt töövõime hindamise puude raskusastme tuvastamise teemal, aga kindlasti on minu igapäevaseks tööks ka inimeste probleemide kuulamine muudes saakuvates küsimustes, see algas ka kohalik omavalitsuse teenus ja nende ligipääsetavus ja muud probleemid, mis inimestel on. Teise nii-öelda vaatenurga pakkumiseks olen kutsunud appi ka Jutta Saareveti, kes on siis õiguskantsleri büroost ja Jutta, sinu valdkonnaks on puudega erivajadustega inimesed, on ju? Just, minu valdkond kitsemalt on puuetega inimeste õiguste konventsioon ja see on riigi poolt ratifitseeritud juba aastaid tagasi ja minu ülesanne on tegelikult teha rohkem ja vähem kui see, et päriselt ka see konventsioon rakenduks Eestis. Kohalik omavalitsuse teenused on igapäevaselt laual kõiksugu kõige laiemas mõttes ligipääsetuse teemad, olgu see uksest sisse saamine, olgu see interneti kasutamine, olgu see viipekeele kasutamise võimalused, et see on see igapäevane elu, mida ma elan. Räägime võib-olla alguseks tausta ära, ehk kohalik omavalitsustele pandud kohustus tagada inimesele teenuseid. Kui suur osa nendest teenustest või millised teenused need üldse on, mida täna peab KOV inimesele siis osutama? No põhimõtteliselt, kui võtta seda hästi lihtsalt kokku, et siis kohalikul omavalitsusel on teatud hulk kohustuslikke teenuseid, neid on 13 kokku, need on kõik kirjas sotsiaalhoolekande seaduses. Ja need on need kohustuslikud teenused, mida ta peab osutama ja mille puhul ta peab osutama neid nendele inimestele, kellel on siis just täpselt selline abivajadus. No, näiteks sotsiaaltransporti teenust peab kohalik omavalitsus osutama puudega inimestele, kes seda vajavad ja keda just see sotsiaaltransport aitab. On ka näiteks elukoha kohandamise teenus, on isiklik abiste tugisik, et need on need väga konkreetsed teenused, mis peaksid aitama igaühel siis abivajajal igapäevaselt hakkama saada võrdsetel alustel kõigi teistega. Ehk siis sellised baasteenused. Ja lisaks sellele korraks ikkagi tooks sisse ka pilti riigi kui ministeeriumi, riigi kui sotsiaalkindlustusameti, et kus siis juurde veel tuleb erihoolekande teenus, mida siis riik korraldab ja osutab ja mille eest ta maksab. Ja juurde tuleb ka veel sotsiaalse rehabilitsiooni teenus, mida siis riik korraldab, mille eest ta maksab. Tulevad juurde abivahendid ja siis veel sinna pilti tuleb, et seda veel laiendada ja segasemaks saada tuleb siis töötukassa, kes samuti osutab rida teenuseid, seal hulgas rehabilitatsiooni, kaitstud tööd ja mu eesmärk ei ole praegu seda pilti segasemaks luua, aga mul endale tundub, minu igapäeva elu kogu aeg ütleb mulle seda, et kõige olulisem on aru saada, et riik on tervik, mis sest, et tal on igasuguseid väiksemaid moodustusi seal. Ühesõnaga lisaks töötukassale on haigekassa, kust on võimalik saada füsioteraapiat, taastusravi, logopeedi. Ja et see ei ole veel see koht, kus me punkti paneme, sellele juurde tuleb haridussüsteem, kus me oleme siis jõudnud tagasi valdavalt kohaliku omavalitsusse, lasteaiad, põhikoolid, kus gümnaasiumid, kus siis on seaduses kirjas, et kool või lasteaed koostus kooli või siis lasteaia pidajaga, ehk siis
kohalik omavalitsus peavad tagama selle, et kõik lapsed saavad käia lasteaias koolis ja nad on seal toetatud, et neil on olemas siis täiesti tasuta logopeed, eripedagoog ja vajalikud spetsialistid, kes koolis peavad olema selleks, et koolis saaksid lapsed õppida. Ja põhimõtteliselt inimese vaatest peaks see tähendama seda, et ta läheb kohalik omavalitsusse, kes on esimene, keda ta aitab ja kus ta siis saab seda, mida ta vajab. Ja muidugi seal piiriks on, et kohalikul omavalitsusel ei ole mitte sellist absoluutset abistamise kohustust, et võib inimesel olla ka selline mure, kus kohalik omavalitsus ei pea teda aitama. Et näiteks ei ole teenust selleks, et parandada ära lihtsalt ühe inimese katkine majakatus või midagi sellist. Ehk siis kohalik omavalitsus ei aita kõiki hädalisi. Aga meie kontekstis need baasteenused, baasabi, see on kõik olemas. Selle endale selliseks tegemine võtab aega, kui hästi täna tundub, et inimesed sellest aru saavad, kust nad mingisugust teenust taotleda võivad, kuhu nad peavad minema, et midagi saada. See kindlasti on keeruline ja võib-olla esmalt ma tahaks märkida, et meile tundub, et kui me räägime puudega inimesest, krooniliste terviseprobleemidega inimesest, siis me seome ta eelkõige ainult sotsiaalvaldkonnaga, äärmisel juhul tervishoiuvaldkonnaga, aga tegelikult ju inimene, kellel on ka püsivad terviseprobleemid, tarvib täpselt samamoodi kõiki teenusid, tal on vajadus isiklikuks eluks, tal on vajadus osaleda valimistel, ta töötab, ta õpib, et kõiki neid erinevad elulisi valdkondasid tegelikult hoolimata sellest, kas on püsivad terviseprobleemid või ei ole, siis see inimene kasutab. Seetõttu meil tuleb vaadata kõiki valdkondasid ja sealt tuleb ka mõnevõrras sama eelnevalt toodud loetelu, et tegelikult need asutused, kellega on puutumust inimesel selleks, et saada samal määral elus toime nagu ilma krooniliste terviseprobleemideta inimene, et see on keeruline. Ja inimesel on väga raske. Et kui me kuulasime seda loetelu, siis on väga selge, et ma ei pruugi aru saada abivajajana või üldse inimesena, kes proovib orienteeruda süsteemis, et kuhu, milleks ja kelle poole pöörduda. Aga esmane kindlasti on kohalik omavalitsus, minu elukoha järgne kohalik omavalitsus. Ja küsida sotsiaaltöötaja käest, et mis on minu võimalused saada erinevad informatsiooni ja abitoetusi. Paraku on ikkagi niimoodi, et sageli on inimesi rohkem kui ressursse ja võib-olla mingisugused probleemid, takistused erinevates omavalitsustes just erinevate teenustega tulevad ette. Mis on need mured, mille otsa võib-olla inimesed tavaliselt takerduvad just erinevate teenuste taotlemisel? No tegelikult saab ka üldistada alguses, kui me ei räägi ka nüüd konkreetsetest juhtumitest, millega seoses on Eesti puuetega inimeste kotta pöördutud, siis võib alguses kohe öelda, et on sellised üldised märksõnad, milleks on siis kaugus näiteks teenusest, siis on teenuste järjekorrad, eeldused või alused teenusele pääsemiseks, kui teenusele saamise eelduseks on näiteks puude tuvastamine, siis see kindlasti võib saada takistuseks. Iseasi on veel teenusest teadlik olemine, ehk siis infopuudus, kas inimene oskab minna küsima, teab minna küsima ja kui ja millisel määral ta peaks oskama küsida siis nüüd konkreetset teenust, sest et praktika on näidanud, et see võib mõnikord sedasi lõppeda, et inimene läheb küsima näiteks isikliku abistaja teenustele, öeldakse, seda meil võimalik praegu osutada ei ole ja inimene tuleb ära, aga tegelikult jääb hindamata inimese abivajadus ja muu võib-olla haakuva teenuse pakkumine, et see on näiteks üks probleem. Ja kindlasti ka probleem transportiga, et kuidas ma üldse pääsen teenusele, et kui mul näiteks teenuse abivajadus on ka hinnatud, et kuidas ma siis kuhugi pääsen, kuidas ma pääsen näiteks tööle, kuidas ma pääsen kooli, kuidas ma pääsen teenustele. Et siin on sotsiaaltransporti küsimus, ühistransporti küsimus, et kas ühistransport on ligipääsetav ka reaalselt, füüsiliselt, et need küsimused isenesest jäävad. Need on nüüd sellised üldised märksõnad. Aga kui nüüd mõelda nagu juhtumite peale, et millega seoses inimesed on pöördunud, siis on kindlasti kodu kohandamine. Ja ma mäletan, et ma vist ei olnud kaua siin kojas tööl olnud, kui oli üks esimese juhtumid, mis puudutas kodu kohandamist. Ja siis ma esimest korda kogesin seda liikumispuudega inimese kõrval olles, et kui suur koormus pannakse inimesele selle kodukohandamise taotlemise asja ajamisel, et inimene pidi siis ise
taotlema projekti tegemist, eelnevalt küsima hinnapakkumise, siis tegema erinevaid siukseid haldusmenetluslike toiminguid, pidama läbirääkimise linnaplaneerimise ametiga. Asjaajamine siis seisneski selles, et tegelikult ma tahtsin, et kohalik omavalitsus aitaks inimest orienteerumisel selles asjaajamises. Ja see oli äärmiselt keeruline, aga me tulime sellest kliendiga hästi välja. Kas on asi, mida ütleme, näiteks konkreetse näite puhul, need asjaajamised ja lihtsalt linnaplaneerimise ametiga suhtlemised ja kõik see kadalib. Kas on tegelikult asi, mida selle projekti puhul nüüd, kui paperil teoreetilist poolt vaadata, siis on see asi, mida inimene peaks tegema või mida, mille puhul ta peaks tegelikult abi saama? No siin oligi see koht, et oli inimesele pandud see koormus, et tema peaks ise esitama, ise ajama välja, ise küsima informatsiooni, aga kui sa oled kas või füüsilise terviseprobleemiga rääkimata, siis kui sul on vaimsed terviseprobleemid, siis ilmselgelt ei ole see asja ajamises niivõrd osav, sul ei ole ligipääsu võibolla võimalustele esitada dokumentatsiooni, saada aru informatsioonist ja see informatsioon, kus siis tuli välja lugeda, et mis mul tuleb esitada, see oli äärmiselt terminoloogiliselt raskesti adutav ja aru saada. Me tahtsimegi siis kliendiga seda, et kohaliku omavalitsuse sotsiaaltöötaja või keegi kohalikust omavalitsusest tuleks inimesele appi sellel asja ajamisel. Et see oli see rõhuasetus ja sinna me lõpuks õnneks ka lõpuks jõudsime ja me saime selle abi, et inimesel tuldi vähemalt kohalikust omavalitsusest appi, et ta saaks siis teaks, millised dokumentid, millises vormis, kuidas ja kust küsida. Et see ma mäleta oli nüüd üks selline päris suur ehmatus, mida ma nagu kogesin koos kliendiga. Ja nüüd kui rääkida Tallinna piires, siis on muidugi sotsiaaltranspordi teema meil siin pidevalt õhus, et alates 2017 siis on uus määrus, mis siis nii-öelda sätestab täiendavad piirangud sotsiaaltranspordi teenusele ligipääsemisel ja nüüd meil on siin korduvalt juhtumeid olnud. Nüüd kliendijuhtumite põhjal saan väita, et sellest määrusest toodud kinnisest loetelust, mis ütleb, et näiteks inimene, kellel on liikumistakistus, liikumispuue, tal peab selleks, et saada sotsiaaltranspordi teenust, ta peab kasutama kas siis teatud abivahendid. Kui ta seda ei kasuta, siis ta sotsiaaltranspordi teenust ei saa. Ja nüüd siis praeguse praktika põhjal on näha, et tegelikult sellest määrusest ikkagi minnakse mööda ja vaadatakse inimesele päriselt peale ja inimestel ikkagi sotsiaaltransporti võimaldatakse. Et see on nüüd siis selline jälle positiivne näide. Ja muidugi sotsiaaleluruumi küsimus. Oleme pöördunud klientidega ka õiguskantsleri poole erinevates juhtumites, et kui ka on hinnatud inimesel sotsiaaleluruumi vajadus, siis vaba eluruumi ei ole sageli või ei ole see eluruum kohandatud selliselt inimese vajadustele vastavaks. Ehk siis sotsiaaleluruumi ei võimaldata mõistliku aja jooksul. Meil on siis seaduses kirjas mõistlik aeg, see on selline määratlemata mõiste ja seda siis igaüks võib sisustada nagu õigeks peab, aga on juhtumeid, kus me räägime aastast, paarist aastast, et mitte kuudest. Ja õiguskantsler on meil siin kliendijuhtumite sinuste appi tulnud ja on kohalik omavalitsuse käest küsinud, et kuidas kohalik omavalitsus seda ise näeb, kas ta näeb, et teenus on tagatud mõistliku aja jooksul ja kohalikul omavalitsusel on sellisel moel iseenesest survet avaldatud ja lõpuks on inimesed ilusasti oma sotsiaaleluruumid saanud. Mis jutta teie poolt nii-öelda paistab, kui teile tuleb inimene murejuhtumiga teie suhtlete kohaliku omavalitsusega, kus see põhjus sageli on olnud, et nii-öelda suused on ristilenud, miks asjad üldse nii selliseks on läinud? No, kõigepealt ma tahaks öelda, et õiguskantsleri juurde mina ei tea veel, et oleks tulnud keegi ütleks, et tal on jube hästi, et teate, kui meeldiv kohalik omavalis, kõik mured lahenesid enne, kui üldse tekkida jõudsid, et ehk siis see maailm, mida meie näeme, on oluliselt halvem kui see maailm, mis päriselt olemas on. Ehk siis väga palju kohalike omavalitsuse sotsiaaltöötajaid, ametnike teisi on need, kes väga kenasti oma tööd teevad, et me lihtsalt puutume kokku selle otsaga, kus midagi läheb nihu. Kui ma peaks üldistama, siis üks asi, mis läheb nihu, ongi see, et kui inimene läheb abi küsima, siis vahel on see, et ta seletab ära sisuliselt eesti keeles, millist abi ta vajab. Ja siis kohalik omavalitsus mõtleb kaasa, hindab tema abivajaduse ära. Ta ei pea tegema selleks mingit kohutavalt suurt tabelit. Ta lihtsalt vaatab, hindab, mõtleb, küsib ja saab teada, millist abi inimene vajab. Ja siis pakub talle välja, et meil on need teenused, need toetused. Kui me neid omavahel natuke kombineerime, siis teie abivajadus on rahuldatud. Näete, sealt tervishoiust võtame selle veel juurde ja siis on kõik hästi. Ja siis on mõned kohalikud omavalitsused
kuhu siis inimene saabub ja ütleb, et ma tahan seda näiteks sotsiaaltransporti punkt või isikliku abistajat punkt ja siis talle öeldakse, et seda ta ei saa punkt. Keegi ei mõtle läbi, et millist abi ta tegelikult vajas, et vabalt võib olla see, et ma ei tea, et võib-olla oleks pidanud talle mingit toetust maksma, et ta võib-olla oleks tema mure ära lahendanud see, kui ta oleks saanud, ma ei tea, näiteks naabrile maksta, et naaber oleks saanud, et autoga viia punktist A punkti B. Et, ja peame meeles, et me ei räägi ainult Tallinnast, et need piirkonnad on erinevad. Ehk siis oluline on see, et kohaliku omavalitsuse inimene mõtleb, vaatab, hindab, et mida see inimene tegelikult vajab, kes just minu juurde tuli ja küsib abi ja pakkuda talle just seda abi, mis seda aitab. Et mõned juhtumid on ka sellised olnud, kus me näeme, et inimene saab seda abi, mida ta ei vaja, mis võib-olla muudab tal olukorra veel halvemaks. Et meil oli üks juhtum, kus oli ka eluruum ja inimesel oli tegelikult vaja vaikset eluruumi. Ja see oligi tema probleemi kese, et tal oli katus peakohal, et tal oli koht, kus elada. Ja siis esimene ruum, mis tal kohaliku omavalitsuse poolt pakuti ja mille ta siis ka vastu võtsi, et see tegelikult oli hoopis mürarikkam kui see, kus ta alustas, nii et ta sattus tegelikult kehemasse olukorda. Ehk siis oluline on see, et peab olema nii palju empaatiavõimeline, et kuulad, mõtled, küsid ja saad aru, millist abi inimene vajab ja siis osutad just seda abi. Et see on üks koht, kus näha on, et asjad päris alati pole niimoodi. Ja teine asi, mida me näeme, kus ma jälle julgen üldistada, on see, et inimene läheb abi küsima, tihti ta teeb seda suuliselt, aga ta ei saa mingit otsust või rääkimata sellest, et ta saaks mingi paperi, olgu see siis elektroonilises vormis dokument või midagi käega katsutavad, kus on öeldud, et millal mida juhtuma hakkab või et kas ta saab või ta ei saa ja kui ta pole rahul, et kas ta saab vaielda, ehk siis ei tehta seda haldusotsust või ei fikseerita seda, et jah, te saate. Ja nii ongi inimene jääb nagu ootama ja lootma, et ametnik just kui nagu ütles, et sa saad. Ja sellised olukorrad, sellised lohisevad olukorrad, et neid me näeme liiga palju. Et ma ei ütle seda, et oluline on alati teha dokumente ja pabereid, et see on asja võlu, aga ikkagi see otsus peaks olema fikseeritud, siis saab minna vaidlema, sest vaidlema saab minna kohtusse ja tegelikult see on hästi ebameeldiv minna oma probleemiga kohtusse vaidlema, aga see on ka paratamatult ikkagi tegelikult kõige kiirem konkreetset juhtumit, konkreetset olukorda lahendav viis. Aga jah, et need rippuma jäävad ja vahel väga pikaks ajaks rippuma jäävad menetlused, et neid me näeme liiga palju. Millest see tuleb, miks need juhtuvad? Kas omavalitsus ei ole nii-öelda, ei kommunikeerita üksteisega, kus see kala on? Me oleme loomulikult sellistel puhkudel proovinud kohaliku omavalitsuse inimestega rääkida ja saada aru inimlikult, et mis on see, miks nad on jätnud selle lohisema ja näiteks üks asi on see, et nad ei taha öelda ei. Nad tunnevad, et neil ei ole näiteks seda eluruumi või neil ei ole mingit muud teenust ja nad ei taha öelda ei. Või näiteks üks juhtum oli see, kus nad teadsid, et nad saavad eluruumi mingi aja pärast, et nad kindlasti saavad selle. Nad olid valmis ka suuliselt inimesele ütlema, aga nad ei julgenud teha seda dokumenti, sest neil oli selline tunne, et siis see eluruum tuleb kätte anda 10 päeva jooksul. Et tegelikult nii ei ole. Ehk selle otsuse teed ära ja otsusest peab selguma, et millal täpselt sa selle mõistliku aja jooksul selle abi saad. Ja mõnes kohas on lihtsalt see, et ametnikud kardavad vaidlusi ja nad mõtlevad, et kui nad on selle dokumendi ära teinud, siis tuleb see vaidlus. Ma olen siin üks Tallinna linna ametnik, kelle ma ütlesin, et vaidlus tuleb sul nii kui nii, et lihtsalt see vaidlus on siis selle üle, kas sa osutasid abi või ei osutanud. Aga kui sa nüüd venitad ka, siis tuleb lihtsalt üks vaidlus juurde. Et ole hea inimene, tee see haldusakt ära, pane sinna kenasti kirja, et on vaidlustamisviide. Ja tõsi, seal konkreetse juhtumis oli oodata väga keerulist vaidlust, sest seal ei olnud mustvalge küsimus inimesele abi või mitte, vaid seal oli vaja väga põhjalikult arutada, milline see abi siis olema peab. Aga mulle tundub, et kui ametnik on saanud oma mure ära rääkida, et siis ta saab ka kenasti selle otsus ära teha ja saab edasi minna. Et tal on olnud seal tavaliselt mingi eksitus, aga ametnikud tegelikult üldiselt tahavad aidata, et neil võib olla see ülekoormus või mis iganes on see põhjus siis, miks kukub välja mitte kõige paremini. Tuleb ette, et ametnik, kes võiks teada kõige paremini, mis on kirjas normis, et ta siiralt ei tea, kas ta on uus värske tulnud, ehk siis nagu oskused teadmised ei tule järgi. On olnud paha tihti on seda ülekoormust. Üks asi on empaatiavõimet ei ole, üks asi on suurem töökorraldus, et mida suurem kohalik omavalitsus, seda suurem on tõenäosus, et on jaotatud ametnike vahel ära, sina tegeled
rahadega, ehk siis toetustega. Sina tegeled teenustega ja võib-olla on veel jagatud ära, et sina tegeled laste teenustega ja võib-olla on veel kitsamaks aetud need nii-öelda torud või teemad, millega konkreetne ametnik tegeleb ja siis tal on nagu hobusel silmaklapid peas ja ta ei näegi seda muud maailma. Ehk siis see töökorraldus sunnib teda vaatama mitte inimese abivajadust, vaid sunnib teda vaatama, et mina saan tal osutada sotsiaaltransporti, kas midagi muud aitaks. Mina sellele mõtlema ei pea, minul on minu ametijuhend, püsin kenasti selles vaos. Muidugi ei taha öelda, et see kohalike omavalitsuse ametnike selline üldine oskamatus kuidagi lokkav on. Et ma ei taha nagu selles mõttes ülevõimendada, et ma arvan, et ikkagi värvatakse tööle eelkõige pädevaid inimesi. Et maailm läheb ka kogu aeg keerulisemaks ja mida ma olen kogenud on see, et vahel on niimoodi, et see kohalik omavalitsuse ametnik on seal kusagil päris halva koha peal, et ta on selle inimese, kes vajab abi ja oma ülemuse vahel ja see võib olla ka päris keeruline koht olla, sest ülemus ütleb talle, et raha pole näiteks. Et ametnik saab väga hästi aru, milline on see abi, mida vaja on ja siis ta proovib veendada ja vahel väiksemates kohtades see ülemus nii-öelda on volikokku, võib-olla selle kohalik omavalitse väiksema vallavanem, et asjad ei ole nii lihtsad, et ta vaatab nagu Tallinna linnas, et noh, Tallinna linnas on ju raha on tegelikult ikkagi üks jagu, et see rahapuudus ei ole tavaliselt päris küsimus, et tavaliselt on muud takistused, aga väiksemates kohtades võib olla. Kui me vaatame nüüd seda ahelat, inimene läks kohaliku omavalitsuse juurde, taotles teenust ja tal tekis probleem ja nüüd see teema jõuab Kristi kuidagi sinu lavale. Mis siis edasi saab? Noh, seal on eks ju siis erinevaid. Nagu siis eelnevalt sai siin selgitatud, et küsimus on, et kas mul on olemas mingi otsus paperkandjal, kas mul on see otsus olemas kirjalikult, näiteks e-posti teel või mul on olemas mingi teave suuliselt. Ma olen käinud siis kohalik omavalitsuses küsinud midagi ja ma olen siis saanud mingisuguse teabe. Nüüd, kui meil on olnud inimene, siis tavaliselt kas helistab, võtab ühendust e-postidel või tuleb kohale. Enamasti on ikkagi telefonikõned ja siis saab koos edasi mõelda, et kuidas või mis see olukord praegusel ajahetkel on. Et kõige olulisem on saada kätte informatsioon, ehk siis objektiivne teave selle kohta, et mis siis inimesega on toimunud. Ja siin me siis tavaliselt proovime inimesega välja küsida siis abivajaduse hindamise akti, mis on ka omamoodi teema, et see dokument kohalikust omavalitsusest välja küsida. Ja juhul, kui siis nüüd inimesel otsust ei ole selle kohta, et ta on pöördunud ja tal on öeldud eitavalt mingi teenuse osas, et seda ei võimaldata, siis me kas teeme uue taotuse, kui asjaga väga kiire ei ole ja viitame varasemale pöördumisele või me juba viitamegi sellele suulisele vastusele, mis moodi inimesele meelde jäi, et ma pöördusin ja ma sain eitava vastuse, et palume siis kas täiendavat selgitust või käsitlemegi seda juba siis sisuliselt vaidena. Ja siis õiguslikult on inimesel võimalik peale negatiivse otsuse saamist ja see negatiivne otsus tähendab seda, et inimene ise, mina inimesena ise hindan, et see otsus ei vasta minu vajadustele. See ei ole mitte midagi suuremat ega keerukamat vaja, vaid seda, et mina arvan, et minu puhul on see teenus näidustatud, vajalik ja millegi pärast mulle seda ei võimaldata. Ehk siis vaja on selline suurepärane võimalus haldusorganin endal vaadata oma algne otsus uuesti üle. Ja mina toon siis selles vaides välja inimesena asjaolud, faktilised ja elulised asjaolud, miks ma leian, et see otsus ei vasta minu vajadustele. Et seal ei ole mitte midagi muud vaja kui minu subjektiivset tunnet, et see otsus ei ole õige ka õiglane minu suhtes. Ja nüüd tulebki mõelda, et kuidas ma selle vaidlustuse õiguslikus keeles vaide siis koostan, et kas ma saan sellega ise hakkama või ma lähen küsin selleks juristiabi isenesest haldusmenetluse seadus, millele siis vaide lahendamisel tuginetakse, ei eelda õigusliku argumentatsiooni. Piisabki sellest, kui tuua välja faktilised asjaolud selleks, et nii-öelda menetlus läheks käima ja menetlus saaks alguse. Aga muidugi hea on alati läbi kaaluda kellegi kolmanda inimesega, kellegi kriitilise hea sõbraga need asjaolud, et mis siis välja tuua, mis need argumentid on, et mõnikord me üksi vaiet kirjutades võime asjad ära unustada. Et seetõttu ma arvan, et täiesti üksi kirjutada seda võib-olla mõistlik ei ole, heal juhul võiks pöörduda õigusabi osutaja poole, aga noh, sellisel on muidugi ka kaaluda, kas see tähendab inimese jaoks lisakulusid või siis saab näiteks tasuta kusagilt nõujabi. Ma siin tahaks ka just julgustada inimesi panema kirja seda,
eesti keeles lihtsalt selgelt, et miks mulle ei meeldi see otsus, mis minu suhtes tehti, miks ma arvan, et see pole õige ja just, et see negatiivne otsus, et see tähendab seda, et kui ma palusin midagi ja ma sain näiteks seda vähem, kui ma tahtsin, siis see on ka juba osaliselt negatiivne otsus. Et siis ma kirjutangi ära selle, see kiri läheb kohalikus omavalitsus, ta läheb dokumendiregistrisse, sellega tuleb igal juhul tegeleda, seal on tähtajad, kuu ajaga peab tulema see vastus ja mida suurem on kohalik omavalitsus, seda suurem tõenäosus on see, et neid vaideid vaatab üle keegi teine, ta vaatab värske pilguga, tal ei ole emotsiooni, vahel on, tekib niimoodi, et sotsiaalabi või mingeid teenuseid toetusi taotletakse, et siis seal tekib erinevatel põhjustel ka emotsioon, et värske pilk vaatab üle ja vabalt võib juhtuda, et siis öeldakse, et jah, teil on õigus, te saate seda teenust. Ja seda tõesti eesti keeles julgelt, et seal ei pea paragrafide rida olema, piisab selgest eesti keelest. Üks praktika, mille me õiguskantsleri kantseleis ära muutsime, kõige me ei muutnud, praktika oli juba peaaegu kohal, aga me täiendasime, see on see, et miks peab inimene meile kirjutama, et kõigil inimestel ei ole üldse mugav kirjutada, mõni ei suudagi kirjutada, mis iganes need põhjused on. Nüüd me panime mu kodulehele välja väga selgelt, et kui teil on soov esitada meile avaldus, taotlus, nii öelda kirjutada meile, et siis te võite seda teha helifailiga, videofailiga ja mul on väga hea meel, et me oleme saanud ka oma esimese viipekeelse pöördumise. Ehk siis see on üks praktika, mida me proovime ka teistele riigi ja kohalike omavalitsuse organitele vaikselt selgeks teha, et haldusmenetlus tervikuna peaks olema inimesele võimalikult vähe koormav, et kui päriselt ka probleemiks riigiga või kohalike omavalitsusega suhtlemisel saab see, et kirjutamine pole variant, siis tasub proovida ka suuliselt. Palju te täna üldse oma töös kohtate seda, et inimestel on hirm selle ees, et see vaide esitamine, kirjutamine, see regastik on neil ületamatult keeruline? No ikka see eelarvamus on, et kui ma sageli inimeste pean ütlema, et kui te teete vaide, siis te ei ole pätt ja paha. Et see on selline inimkeeli väljendus, mida ma kasutan, et tõepoolest, et inimesel kuidagi tekib selline eelarvamus või hirm, et mis siis nüüd saab ja et ma ei ole rahul. Ja eriti kui me räägime sotsiaalõiguse, sotsiaalvaldkonna küsimustest, et need on ju tegelikult niivõrd isiklikud küsimused, et kas ma pean sellises asjas ka vaidlema hakkama, eks ole, kaevama hakkama. Et ega see meie inimesel väga omane ei ole, aga sellise paari aasta lõikes ma võiks öelda, et on ikkagi asi väga olulisel määral hakkanud muutuma, et meie inimeste enese teadlikus sellest, et mina olen oma elu juhti ja mina otsustan, see on minu roll vaidlustada, kui ma ei ole rahul, sest et see on minu otsus ja kui mina ei vaidlusta, siis ilmselt ei vaidlusta seda mitte keegi, et ma pean selle mingi sammu tegema. Aga mina igal juhul julgustan ja inimesed, mul tundub ka need natuke pelglikumad, kes minu juurde juba jõuavad oma esimeste väikeste küsimustega, et kui me räägime läbi selle mõtte, et kui mina ei vaidlusta oma asja, siis mitte keegi teine seda ei vaidlusta ja tegelikult süsteemi poolt ju nähakse sellisena, et kui mina ei vaidlusta, siis ma olen otsusega rahul. Ehk siis see pall on minu väravas, ma pean tegema vähemalt kas või esimesed väiksed mõtted, toimingud kuskilt uurima ja täpsustama. Meie käest on küsitud, mina ise olen mitmed telefonikõnesid pidanud, kus inimene ütleb, et ta tahaks tegelikult, ta tunneb, et ta oleks valmis kas siis esitama vaide või lihtsalt ütlema, et ma ei ole rahul või lausa minema kohtusse ja siis tema küsib minu käest, et aga äkki nad siis tulevikus teevad minu suhtes negatiivsemad otsused või sisuliselt ta küsib mu käest, kas mind hakatakse siis kiusama. Ja kui ütleme näiteks tegemist on lapsevanem, aga kes ajab oma lapse asja, et kas nad hakkavad mind last kiusama koolis või lasteaias. Ja see on see koht, kus ma olen alati öelnud, et ma väga tahaks loota, et ei hakka, ma ka eeldan, et ei hakka, aga kui mingi selline asi päriselt peaks aset leidma, siis see on küll koht, kus väga kiiresti võtke ühendust õiguskantsleriga ja ma asun seda asja lahendama, et ükski ametnik, ükskõik riigi kohaliku omavalitsuse tasemel, tema ametiühendus ei ole õigus kedagi kiusata, vastu pidida on seal selleks, et aidata. Ja taaskord, et ma usun, et enamik ametnike on väga õiged inimesed väga õigetes kohtades, et see on üksik erand ja kui selline kiusaja erand on olemas, siis me lihtsalt peame ta üles leidma
ja tegema nii, et seda kiusajat ei ole. Ja noh, teisalt siia kõrvale muidugi tuleb tuua ka see, et kui me räägime kohtusse pöördumisest, näiteks ütleme mingisuguse toetuse maksmise küsimuses või eriolekande järjekord, et siis peab inimene muidugi, kui ta ise oma asja ajab hästi hoolikalt kaaluma seda, et kas see menetlus teeb hoopis kasuasemel kahju, ehk siis mõni inimene alguses arvab, et ta on hästi valmis ja ta teeb need pöördumised kõik ära ja siis ta jääb kogu aeg, jääb tal tiksuma see teadmine, et mul on mingi kohtuasi, see on nii hirmus, see hirmus, ehk siis võimalik vaimse tervise probleem isenesest ka süveneb. Et see on see, mida me tegelikult klientidega alati testime läbi, et kuidas sa ennast tunned ja kas on võimalik nii, et kui mina olen seal kõrval näiteks olemas või on keegi teine õigusnõustaja seal kõrval olemas, et kas siis on olemas see pidev kontakt, et kui need hirmud jälle süvenevad, et on võimalik uuesti ühendust võtma, need hirmud maandada, et see ongi seda asja, kuidas praegu tuleb asja ajada selleks, et saada loodetud tulemus. Ja kui me jõudsime juba kohtusse, siis teine tüüp vestlusi, mida mul on olnud palju, on ka see, et inimesed on kuulnud, et kohtus käimine on keeruline ja kallis. Ja mis puutub sotsiaalküsimuste vaidlustesse, need on halduskohtus, mis tähendab seda, et ei ole vaja muretseda sellepärast, issand, kui ma kaotan, ma saan teise poole kohtukulud enda kraesse, ei saa, halduskohtus seda ei saa juhtuda. Halduskohtus ei ole suurt riigilõivu, halduskohtus tegelikult on võimalik ka täiesti jälle inimkeeles kirjutada, et ma ei ole selle otsusega rahul sellepärast, et siis on kohtu ülesane leida kõik kõiged paragrafid, vaadata faktid, võrrelda paragrafidega ja jõuda sellele õiguslikule järeldusele ja siis öelda, et kas otsus oli õige või oli vale, sest halduskohus on uuriv kohus, ehk halduskohtus ei ole vaja kõrgeid õigusteadmisi ja palju raha. Aga loomulikult kohtumenetlus olles ise juristiks õppinud, et kohtumenetlus on ebameeldiv ka juristile. Et see on selline, moraalselt tuleb millest küle saada, aga suurest rahakulust, Et seda ohtu ei ole. Ja veel täiendavalt, mida võib öelda, et ega halduskohus nii väga istungimenetlust ei määra, et enamasti see on ka asjad kirjalikus menetluses, ehk siis kui dokumentatsioon on mul ilusasti korras, siis ei toimu ka kohtuistungid. Et kui ma seda eraldi tahan ja taotlen, siis kohus võib selle määrata, aga enamasti kohus ka määrab asjad kirjalikku menetlust. Ma ei pea kellegiga kohtuistungi saalis üldse kokku puutuma oma argumente esitama, kui ma seda ei soovi. Kui palju kohalike omavalitsuste poolt on näha sellist vigadest õppimist, kas mingisugused probleemid korduvad vähem või esinevad vähem? Mis on praegu kohalike omavalitsuste reeglite osas on? Õiguskantsler leidis, et mitmed erinevad kohalikud omavalitsused, aga ka Narva linn on oma määrused kirjutanud selliseks, et reeglid seal sees piiravad abivajadust selle vastava abi saamist, ehk siis kui inimene läheb abi saama, siis kusagil on mingi norm, mis ütleb, et su sissetulek on liiga suur või sul peab olema näiteks ametlikult määratud puue ja need asjad. Sellised takistused, mida tegelikult sotsiaalolekande seadus üldse ei luba takistusten ette panna. Et need on sinna ette pandud, inimesed abi ei saa ja õiguskantsleri kantselei otsustas, et see ei ole õiguspärane. Me läksime Narva linnaga vaidlema riigikohtusse. Me oleme oodanud seda lahendit nüüd juba üle aasta. Meil ei ole seda lahendit veel. Seal on sellel põhjusel paljud kohalikud omavalitsused ka ootavad seda lahendit. Ministeerium ootab seda lahendit. Me ei tea, mis vastused sealt riigikohtu poolt välja tulevad, et mis seisukoha ta võtab. Võib-olla ta võtab seisukoha, et Narva linn ei olegi eksinud, kas siis osaliselt või tervilt. Võib-olla ta võtab seisukoha, et võibki panna mingeid piiranguid ette. Me ei tea. Mul on väike selline lootus, täiesti mitteametlik lootus, et me jõuluks saame selle lahendi kätte ja siis läheb selgemaks. Aga nüüd jõudes tagasi sinna jutu alguses, et jah, Tallinn linn ja ka teised kohalikud omavalitsused, vaatamata sellele, ka see sama Narva linn, vaatamata sellele, et kohtulahendit veel ei ole ja võib vabalt juhtuda, et kohtulahend tuleb ootamatu sisuga, nad tegelikult pidevalt liiguvad ikkagi sinna abivajaduse vaatamise selle rahuldamise suunal. Et väga, no ma näen head tahet, mille osas ma olen tegelikult natukene hästi positiivselt, aga natukene siiski üllatunud. No teine kord tuleb ka ette, et meil on mingi asi seadusesse kirjutatud, meil on seadus teadussõnastusega, et tegelikult see, kes kohaldab seadust, ka ise mõnikord mõtleb, et kas see on õiguspärane või mitte või kas see vastab nüüd praegu muutunud maailma olukorrale. Ja siis on hea, kui tulevad need vaided, tulevad kohtuasjad, mis võivad tuua selgus nii ütleme inimesele siis õiguse, taastatud õiguse, kui ka teiselt poolt sellele ametnikule selgus, et kuidas me konkreetselt sõnastust, mõtet või õigust näeme, et sellel on nagu see lisandväärtus ja ütleme nüüd Eesti
puuetega inimeste kojal on nagu noh, just see positiivne asi, et kuna meile helistatakse probleemidega, siis üks asi, me näeme üksikjuhtumid, aga üksikjuhtumite pinnal, kui need korduvad, siis tulevad välja nii-öelda süsteemsed probleemid. On, ja need süsteemsed probleemid näitavadki, et mida me siis proovime omakorda kokkusaamisel, kas siin erinevate ametiasutuste esindajatega või siis suuremate asutustega, et proovime need süsteemsed probleemid välja tuua, sõnastada ja näidata, et okei, et mingi ajani võis olla võib-olla mingi säte õiguspärane, aga nüüd on praktikas tekinud mingid probleemid näiteks või kui tuleb välja uus mingi määrus või uued sätted, et kuidas need tegelikult praktikas realiseeruvad. Palju leidub neid juhtumeid, kus ma tulen vaidega ja see noh, ei jõuagi kuhugi, ma ei saagi seda, mida mul vaja on. See on üks asi veel, milleni mina oma praktikus olen jõudnud, on, et kui teinekord inimene mõtleb, tuleb näiteks nõustamisele ja ta leiab, et see otsus ei ole tema jaoks õiguspärane. Aga ta ei ole olnud võimalik seda olukorda kellegi kolmanda isikuga läbi analüüsida. Ja kui me mõnikord vaatame selle olukorrale peale, analüüsime uuesti, kuidas on see tegelik toimetulek või siis terviseseisund ja me vaatame seda otsust või tulemust, mis on tehtud, siis me jõuame mõlemad võib-olla arusaamisena, et see otsus on tegelikult isegi õiglane, kuigi see ei meeldi mulle, aga see võib olla isegi õige ja õiglane. Ehk siis see, mõnikord võib olla väärtus ka see, et kui ma saan negatiivse otsuse või kui ma saan negatiivse vaide otsuse, aga ma saan aru, miks. Ja see näitab ka omakorda seda, et kui tulevad haldusorganitelt, siis kohalik omavalitsus näiteks, kellest me praegu räägime, otsused, mis mulle midagi ei võimalda, seal peab olema selgelt näha, seda nõuab ka isenesest seadusandlus, peab olema selgelt näha, miks tehti selline otsus. Et mõnikord lihtsalt piisab sellest, kui ma saan aru, miks selline otsus. Ja ma jään sellega rahule, ma ei tahagi võib-olla edasi vaidlustada ja ma saangi aru, okei, ma pean midagi veel tegema selleks, et saada teistsugust tulemust. Täiesti võimalik on see. Ja kui siin ma enne olin võib-olla natuke kriitiline riigikohtu suunal, et juba aasta ootame lahendit ja et see on päris pikk ootamine olnud, siis riigikohus tegi sel aastal ühe lahendi, mille üle mina olin üli rõõmus, sest et küsimus oli puudes, küsimus oli töövõimes, ehk siis töötukassas ja sotsiaalkindlustusametis ja riigikohus ütles, et need otsused peavad olema sellele inimesele loetavad ja arusaadavad. Ehk see selgitus peab olema arusaadavas eesti keeles. Üks kõik kui keeruline on puudemaailm, töövõimemaailm, ei ole tegelikult vahet, et need mõlemad asutused peavad suutma otsuse inimesele selgeks teha. Seda suunist, riigikohtu suunist ei saa järgimata jätta. Et see on väga oluline minu mõelest edasiminek, et sotsiaalasjades peaks olema lihtne, selge, konkreetne aru saada. Mina tahaks rääkida sellest, mis toimub lastega kontekstis puude määramine ja selle praktika muutumine. Ehk siis isenesest ei ole muutunud seadused, määrused, mille alusel lastele puuet sotsiaalkindlustusametis määratakse küll, aga on muutunud praktika, mis on endaga kaasa toonud selle, et vähem lapsi saavad ametlikult siis määratud puude või nad saavad siis nii-öelda kergema puude. Et ühtepidi see on ju väga hea, et kellel seda nii-öelda puude templit ikka vaja on, murekoht tuleb sisse sellest, et tegelikult on mitmed teenused, mis on seotud selle tingimusega, et sul peab olema ametlikult puue. Olgu see siis, ma olen täna sotsiaaltransportile palju viidanud, et kui sul pole ametlikult puuet, siis sul ei ole ka seadusest tulenud õigus saada sotsiaaltransporti. Kui sul pole rasket või sügavat puuet, sa oled laps, siis sa ei saa neid tugiteenuseid, mida rahastatakse Euroopa rahadest ja mida siis korraldab sotsiaalkindlustusamet. Ja nii edasi ja lisaks on kohalikel omavalitsustel, mis meie hinnangul ei ole õiguspärane, kui nad on osale oma teenustest ka pannud selle piiranguna ette puude olemasolu. Ja kokkuvõttes on tekkinud olukord, et lapsed jäävad teenusteta. Tegelikult lapse elus kõige olulisemat rolli, noh, pere on väga oluline, kodu on väga oluline, aga kuhu läheb tema aeg läheb lasteaeda ja kooli. Ja nendes mõlemates seadustes on kirjas, et lapsel on õigus saada koolis tuge. Seda sama tavaliselt seda andab logopeedile. Ja kui ta seda tuge sealt ei saa, kool ei suuda, kas see spetsialisti värvata, koolipidaja ütleb, et raha pole, siis teda vaikselt suunatakse sinna või vahel väga jõuliselt, et mine SKA-sse, sotsiaalkindlustusametisse ja taotle puue, et siis hakkad saama. Ehk siis kokkuvõttes praktika on praegu muutunud,
see praktika muudatus ei pruugi olla vales suunas, aga lapse vaates see tähendab seda, et ta ikkagi jääb teenust, et see on üks teema, mis on praegu jõuliselt üleval ja millega puuetega inimeste koda tegeleb ja millega tegeleme meie ja ei jäta enne tegelemist, kui laheneb ära olukord, et lapsed jäävad abitest. Lapsele on riik lubanud seda abi ja abi vajadusele vastavat abi ja seaduses on kirjas, et tasuta. Ehk siis koolis lasteaias logopeed abivajadusele vastavalt tasuta. Need on seadusest tulenevad sõnad. Et see on nagu hästi oluline teema praegu üleval ja üleval hoiab seda õnneks ikkagi ka ajakirjandus. Täiesti nõus, et iga nädal tulevad korduvad telefonikõned siis vanematelt just puude tuvastamise teemadel ja nüüd hiljuti siis võtsime ka esimese kohtu tee ette just lapsega puude raskusastme tuvastamise, nii et vaatame, mis meil kohus selles asjas teeb. Aga see probleem on väga ulatuslik ja eriti kui me arvestame, et laps on sellises vanus, kus ta peab igakülgselt abi saama selleks, et ta just ju kasvab, et need probleemid oleksid võimalikult minimaliseeritud siis või vähemalt kontrollitavad, stabiilsed, et siis see on väga valus teema, nii et ja praegu jah, siin eespool sai kõik juba ära öeldud selle mõttega, et noh, et kus see vea koht nagu tuleb, et meil on puude määratlu sama raskusastme sõnastus sama, aga hoolimata sellest on praegu siis asi tõlgendamises, et teatud sihtgruppi puhul siis lihtsalt enam puuet ei määrata ja see on väga murettekitav olukord. Ja kui küsimus, et mida lapsevanem peaks tegema, et kui lapsevanem on olukorras, kus ta laps käib lasteaias või koolis, laps vajab logopeedi näiteks, et ja kool või lasteaed ütleb, et kahju küll, aga meil ei ole seda logopeedi, et vaadake, äkki saate muud moodi, et mida lapsevanem peab tegema, lapsevanem peab, noh, see on see koht, kus ma ütlen, et kirja panna, saata koolidirektorile, lasteaedirektorile ja kohalikul omavalitsus ja öelda, et ma tean, et mul on õigus saada, ma tean, et seadused on kirjas, et mul on õigus saada, lapsele peab see olema tagatud ja see peab olema tagatud tasuta, palun korraldage ära, et need märgid jääksid maha ja siis on ka suurem tõenäosus, et ta seda teenust saab, et kunagi oli samasugune vaidlus oli lasteaia kohtadega, et kohalikud omavalitsused ütlesid, et kahju küll, aga meil ei ole raha, meil ei ole maju ja ise vaatate, kuidas oma lapsega saate hakkama, et lasteaia kohta ei ole. Ja sõksid inimesed vaikselt ükshaaval neid vaidlustama ja nüüd kohalikud omavalitsused ikka harva ütlevad, et kahju küll, et meil ei ole raha või ruumi, et need lasteaia kohad tulevad. Aga jah, et just, et täpselt samasugune õigus on lapsevanemal. Laps peab saama seda logopeedi lasteaias koolis ja tasuta. Mitte anda alla just. Ja enda just. Õigust ikkagi tagannuda. Ja mitte minna ilmtingimata sellele teekonnale, et proovin sotsiaali kaudu ja siis proovin SKA kaudu. Et seda kõike võib lisaks teha, aga mitte alla anda selles vaidluses, et kool peab. Kindlasti on seal kusagil selline vaidluse koht, et mis on abivajadusele vastav teenuse maht ja nii edasi. Aga kuniks on olukord see, et laps ei ole saanud mõistlikus mahus logopeedi, siis seda vaidlust veel ei ole, et kas ta peaks rohkem saama. Ehk siis jah, laste vanematele ütlen, et ärge antke lasteaias koolis alla, teil päriselt on õigus. Suured tähtein, et seda teemat avasite neid probleeme ja lahendusi. Ma loodan, et sellest lõigust leiab nii mõnigi abi edasi tegutsemiseks. Tänase episoodi teises intervjuus räägime Ave Jaaksoniga, kes on MTÜ Handicap juhatus esimees ning vandeadvokaat Kalle Kaspar Sepperiga. Nende ühise pingutusena on käima lükatud teenus, mis aitab inimestel enda õiguseid kohalike omavalitsuste juures kaitsta ja seda isegi siis, kui on vaja pöörduda kohtusse. Nüüd ma olen külla kutsunud Ave Jaaksoni, kes on MTÜ Handicap juhatuse esimees ning vandeadvokaat Kalle Kaspar Sepperi ja nendega koos on või vähemalt MTÜ Handicap eestvedamisel on käima lükatud siis selline projekt, mis aitab erivajadustega inimestel enda õiguseid kaitsta just kohtulikus kontekstis vähemalt idee poolest. Ave, sa alustuseks räägid lihtsalt kuulele, võib-olla ei tea, mis asi on Handicap või mis te teete? Handicap on selline ühendus, mis koondab enda hulka selliseid liikumis- ja nägemispuudega inimesi. Ja siis tegelemegi nii nagu üks MTÜ on, et põhiliselt tegeleme isikliku abistateenuse pakkumisega.
ja siis muud tegevused on sellised, noh, nagu ikka selliseid selline ühendused. Teeme koosolekud, peod, mingid koolitused, sellised. Äkki te selgitate üldse, mis projektiga tegemist on või mis võimalusi teie see teenus pakub? Kui inimesed, puudega inimesed tunnevad, et nad vajaksid mingit teenust, mida kohalik omavalitsus on kohustatud pakkuma. Ja nad on taotlenud seda teenust, aga mingi probleem on sellega ja omavalitsus on vastanud eitavalt mingil põhjusel. Meie tuleme selles mõttes appi ja siis suuname, kas alguses on siis ka kogemusnõustaja tegeleb inimesega ja siis suuname siis Kalle Kasparile need dokumendid siis ülevaatamiseks. Et siis sealt edasi hakata uurima, et milles probleem on ja miks inimesele seda ei öeldi, et kui õiguslik või kui seaduslik see on. Natukene ma sõnaru alternatiiv näiteks õiguskantsleri poole pöördumisele. Noh, oma sisus ilmselt natuke konkreetsem, et õiguskantsleri poole pöördumine toob kaasa selle, et õiguskantsler ütleb, teeb soovituse. Et hea avalik haldaja või haldusorgan vii oma tegevus seadusega kooskõlla, aga meie see projekt on pigem selline küll strateegiline hagemine selleks, et mõjutada kohalike omavalitsusi seadust täitma, aga üksik juhtumi puhul, ehk siis, et me ju otsimegi sellised konkreetsed juhtumeid, kus inimene vajab abi ja kus meie hinnangul vähemalt on siis talle õiguslikult kuidagi moodi liiga tehtud. Ja siis me aitame kogu selle kohtumenetluse ja vaidemenetluse poolega ka, kui õigel ajal pöördutakse meie poole. Mis ajendas üldse sellist teenust või sellist lahendust looma? Ütleme niimoodi, et kõrvalpilk inimese poolt, kes võib-olla süsteemi nii hästi ei tunne, võiks öelda, et iga inimene saab ju ise kohtusse pöörduda, kui soovin. Eks ta ikka saab, jah, aga see on päris kulukas ja tegelikult arvestades seda, et me oleme nüüd tegelenud põhiliselt ühe teenuse pakkumisega Tartu linnas, siis me natuke tunneme seda olukorda, mis Eestis on nende teenuste osas. Et siis ka sellest see mõte. Mis pilt jääb siis sotsiaalteenustest või kohalikus omavalitsuses osutatavatest teenustest nendest probleemidest? Mis inimeste kõige suuremad mured on, millega nad tulevad teie juurde? No praegu on valdavalt kõige rohkem töövõime hindamised olnud probleemiks. Kõige rohkem on seda. Et, ja siis on abivahenditega probleeme. Ja mis siis veel oli? Siis oli viipekeele tõlk, viipekeele tõlgi teenusega oli meil juhtum. Ja et põhiliselt ongi nagu töövõime hindamised siia mõni kõige rohkem, aga kui üldiselt rääkida, siis on, jah, oleneb, need omavalitsused on ju kõik väga erinevad, et erineva tasemega oma teenuste osutamise osas, et mõnel pool on parem, mõnel pool ei ole nagu üldse. Kui inimene või teie poole pöördub, mis ta tavaliselt teile ütleb? Ta tunneb, et näiteks tema töövõime hindamine viidi läbi valesti, et talle ei määratud nii palju puuet kui oli. Jah, selles mõttes, et tema hinnangul ei ole tema tervis ikkagi paranenud. Tema tervis seisund, kas on samasugune või siis, kui ta oli see raskem puue või siis on läinud isegi hullemaks. Ja väidetavalt ja siis ta möördub meie poole, kui tuleb eita vastus või kui tähendab tema puu, et kas kergendatakse mõnel juhul, mis päris ära ei ole võetud, aga kergem puu on antud. Ma saan aru, see probleem on see, et kohalik omavalitsus ei kuule seda inimest, kui ta ise seda neile ütleb. Tegelikult on ju töövõime hindamine praegu. Et praegu hindab ju töövõimet või see töötukassa. Ja töötukassas ju tulevad need paperid, kus on siis ekspert arsti hinnang ja siis need teised spetsialistid, kes on nagu seal rehabilitatsioonikomissionis või siis nendes. Et seal jah, paperid liiguvad üldiselt, et ainuke, kes võibolla on näinud seda inimest, on siis oma perearst, ekspertarst, et aga muidu liiguvad paperid, jah. Pole selles mõttes jah, et inimest väga ei nähta, et paperid liiguvad rohkem. Mis teie praktika näitab, kui nüüd on
saadetud kohalikule omavalitsusele kiri advokaadibüroo templiga, kas siis asjad hakkavad paremini liikuma? Et iseenesest ei tohiks mingisugust vahet olla, et igal inimesel on õigus oma asja ajada, oma asja vaidlustada. Ja ma ise küll siiralt loodan, et see advokaadibüroo tempel ei ole põhjus, miks asjad on läinud kuidagi osadel siis meie nii-öelda klientidel seal paremini. Aga kui see nii on, siis on väga kahetsusväärne. Omalt poolt jällegi, et ma olles neid asju siin ajanud, tõesti, ega see edu protsent siieni, ma pean sülitama kolm korda ümber üle vasaku üle küll, et see võidu protsent või nii-öelda soodsa lahendi protsent on kaunis kõrge olnud. Et meil on ka muidugi mitmeid sellised päris huvitavaid kaasuseid. Küsimus siin oli, et miks inimene ise seda ei tee. Ega siis sellisel tavalisel inimesel, kes sellist asja, mis igapäevaselt ei tee, et see on päris keeruline. See on keeruline isegi meil, kelle jaoks see meie töö on. Näiteks need samad töövõime hindamised, et see on ikkagi nagu pikk dokument, kus eriala arst hindab mingisuguseid dokumente, mis puudutavad isiku tervist. Ja jõuab mingisugusele järeldusele, et oi-oi, nüüd on kuidagi parem või uue süsteemi järgi meie nüüd hindame, et see töövõime ei ole kas 100% kaotunud või hinnatakse, et on vähem. Ja kus see inimene nüüd ise nii oskabki siis vaielda selle arstiga seal või nii-öelda ametnikuga, siis kes selle pika ja põhjaliku määruse selle kohta teeb. Aga jah, et üldkokkuvõttes selle programmi või projekti mõte on jah see, et inimesed vähemalt reageeriks selle, et kui tunne on selline, et nüüd mulle tehakse liiga, siis iga inimene võibolla ei suudagi seda otsustada, et mis see täpselt siis oli, millega mulle liiga tehakse ja kuidas moodi ma seda olukorda parandada saan. Et selle eesmärk on, et inimesed pöörduksid meie poole. Me vaataksime selle asja üle, hindaksime, kas sellel on üldse perspektiivi vaidlustamisel ja kui on, siis me seda kindlasti teeksime. Inimesel endale sellega seoses mingisugused kulusid ega isegi asja, mis tegelikult ei kaasne. Ja nii-öelda suurest plaanis, miks seda tehakse, on ikkagi selleks, et mida rohkem me selliseid, kuidas ma ütlen, ebaõigeid lahendeid, mis inimeste suhtus on tehtud, ametnike tasandil suudame ära vaidlustada kohtus või ka kohtu väliselt vaidemenetluses, seda vähem loodetavasti neid tulevikus on. Et mina ja MTÜ ilmselt vaatame seda pigem sellise strateegilise hagemisega, mida siin erinevad institutsioonid on teinud alates siin võrdõiguse volinikust, kes ka valis ühel hetkel lihtsalt välja mingisugused kaasused, millega mindi kohtusse puhtud selleks, et näiteks tööandjatele teha selgeks, et selline käitumine on diskrimineerimine. Me teeme täpselt samamoodi, et kui seal kohalik omavalitsus ütleb, et näed seda, ma ei tea, näiteks viipekeele tõlgi teenust me ei saa pakkuda, sest et meil ei ole tõlki siin meie omavalitsus alas ja me ei ole eelarves ette näinud seda, et tegelikult see vastus ei ole õige. Et kui meil on ikka seadus, mis ütleb, et need teenused tuleb tagada, siis tõesti need teenused tuleb ka tagada. Ja kui ka nagu sellise sõbraliku jutu peale, et andke ikka ja mul on õigus saada, kui ei aita, siis ongi selleks, see haldusmenetluses on konkreetne protsess, vaide menetlus, hiljem halduskohus. Ja läbi siis nende menetluste loodame aidata ka palju teisi. Kui sageli nende juhtumite puhul tuleb seda ette, et tulebki täiesti kohtuni välja minna? Me oleme ikkagi läinud, jah. Pigem mina vaatan alati, et kui sageli ei pea kohtuni minema. Kokku meil on cirka 10-11 kaasust. Ja mõne puhul oleme saanud, ma arvan, ikka 30% kohtu väliselt. Võibolla isegi 30-40. Et ühel puhul võeti kohtus selles mõttes õigeks meie kaebus ja paaril juhul oleme saanud siis juba vaidemenetluse raames asja korda. Et eks meil on ka neid kaasuse keerukuse astmeid natukene erinevaid olnud, et mõndade puhul me üritame ikkagi
muuta sellist kehtivat paradigma või mõttemalli päris jõuliselt, et noh, nendega läheb kindlasti keerulisemalt natuke ja vaidlus on ka kindlasti pikem ja raskem. Ja. Kui aktiivsed inimesed on üldse teie poole oma muredega pöörduma? Väga aktiivsed ei ole, aga noh, see tuleb kuidagi lainetena. Kui jälle kas artikkel ilmub kuskil või nüüd oli puutepunktis, tuli see, oli artikkel, et pärast seda ikka tuleb. Et, aga vähe võitu, jah. Mis te arvate, mis selle põhjus on, see inimesed kardavad asju hakata võib-olla keeruliseks ajama? Nende jaoks, inimeste jaoks ju seostubki noh, erinevate vaiete esitamine ja veel enam kohtusse minek hästi keerulise protsessiga. No me oleme kogu selles tutvustavas jutus, mis me oleme nüüd laiali saatnud, et kirjutame ja toonitame igal pool, et me teeme kõik nagu peaaegu ära nende eest, et nad ei pea ise mitte midagi tegema, ainult saadavad oma dokumendid. Et oleme teinud nende eest valmis ka igasuguseid avaldusi ja taotlusi, aga väga suur probleem on eriti väikestes kohtades, et kõik tunnevad kõiki ja mingitel inimestel või noh, eriti just vanemal, aga ka edike noorematel on selline arvamus, et kui ma nüüd hakkan eri palju nõudma, et siis võetakse seegi ära, mis on, et millegi pärast on neil selline arvamus. Mis põhjus võib olla, miks inimesi endi ei taheta kuulata? Miks kohalik omavalitsus ei kuule inimest siis, kui ta ise ütleb, et minu meelest see puue ei määratud mulle ausalt või mul ei ole tervis nii hea, kui siin kirjas on? Ma ei tea, mul on selline tunne, et lihtsalt inimest võetakse selline, et ta tahab kindlasti susserdada või ma ei tea, miks selline tehakse. Et tahavad rohkem raha saada või noh. No seda on raske kommenteerida tõesti, miks mingi konkreetsel juhtumil keegi mingil viisil otsustab, et seal võib olla mitu põhjust. Üks põhjus on see, et tõesti noh, reaalselt näiteks kohalikul omavalitsusel ongi kitsas käes ja raha tegelikult nende teenuste jaoks ei ole. Ja siis mõeldakse niimoodi, et noh, et aga teeme selle keeldumise ära ja loodame, et ei lähe kohtusse. Ja kui ei lähe kohtusse, siis ongi kõik. Või mitte kohtusse, võtled, ei tee vaiet, ei nii-öelda, ei võitle enda õiguste eest edasi. Et tegelikult sellega ju probleem ju kaobki ära. Et noh, mis on selle programmi mõte? On inimesi julgustada, võidelge oma õiguste eest ja loodame, et siis asjad lähevad paremaks. Kas siin nende juhtumitega tegeledes on välja kumamas ka mingisugune muster, on mingisugused tüüpilised osad seadustest ja määrustest, mille vastu eksitakse? No, tähendab, mitte seadus. Mina ei ütle, et seadustega midagi katki on. Seaduste tõlgendamisega on võib-olla natuke probleeme, et ja siis osa sellised, kui me räägime just töövõime hindamist, noh, mille osas meil on nagu rohkem kliente või huvilisi olnud, et see on ju hästi subjektiivne, eks ole, et seal on mingi ekspertarst, kes võtab isiku e-tervisest materjali, vaatab selle läbi ja siis on terve rida mingisugused paragrafe, mille alusel ta siis võib seda töövõime kaotuse protsenti seal määrata. Ja noh, mis kumab minule läbi? Ma ei tea, kas see on õige, kas see on minu nagu enda tunne, eks? Mitte teadmine, tunne nende menetluste pealt on see, et noh, ikkagi, et riigi eesmärk on ikkagi võimalikult vähe anda inimestele nii-öelda, noh, vähe siis seda töövõime kaotust ja seega siis võimalikult väiksed toetused. Et see tundub lihtsalt nii, sest et noh, mõned väga drastilised näited on meil ju olnud, kus meil oli, noh, tõesti sõna selgelt on võimalik lugeda sellest töövõime hindamisest, et inimene ei saa teha, ei saa füüsilist tööd teha, ei saa teha nii-öelda mõttetööd, ta vajab pikki pause, ta ei saa teha täis töökohaga ja siis öeldakse, et tema töövõime on 100%. Et noh, see kõik on ju täiesti üksteisega vastuolus olev ja kuidagi ebaloogiline, aga need, ikkagi selline otsus on ju reaalselt tehtud. Ja noh, õnneks see siis lõpuks vaadati üle seal. Ja on ka selliseid, jah, meil on olnud selline, et noh, inimesel on progresseeruv haigus, ei ole täna ravi, eks ole, me teame, et see on progresseeruv, tal on ennem olnud 100% töövõime kaotus,
või sellel ajal vist puue, aga nüüd siis määratakse, et et määram 50. No. Ja siis põhjusena tuuakse umbes selline asjaolu näiteks, et ta keeldub ravist, aga inimene keeldub sellest ravist sellepärast, et ravimi kõrval toimed on tema jaoks niivõrd ebameeldivad, et ta teeb selle valiku. Ja nüüd selle tõttu võtta talt siis 50% seda töövõime kaotust ära, noh, ka ei tundu õiglane. Eriti kui me teame, et varasemalt on tal ju määratud progresseeruva haiguse puhul 100% töövõime kaotus. Et sellised juhtumid on, jah. Eesti Puuetega Inimeste Koja variraport toob sotsiaalteenustest kohalike omavalitsuste kontekstis rääkides välja, et need on ka väga erineva kvaliteediga erinevates koovides. Kui palju te seda näete, et kusagil on parem? Jaa, see kvaliteed või tähendab, see on väga erinev. Olen näiteks väikestes kohtades nii palju kui meie nagu sellises kogukonnas ja on mõnes kohas nagu ei ole üldse mingeid teenuseid ja siis mõnes kohas on selline, kus see sotsiaaltöötaja siis umbes teeb kõike. On nii sotsiaaltransport kui abistaja kui noh, absoluutselt kõike teeb. Et ja siis on suuremad kohad, kus on ikkagi mingid teenused on olemas, aga paraku on see juhtumi põhisus, sellega on väga halvasti, et siin Tallinnaski on nagu, ma sain aru, et isikliku abistaja teenus näiteks, et kõigile, kõik saavad ühe palju, aga noh, see ei ole ju loogiline. Tartus selles mõttes on hea, et meil ikkagi sotsiaaltöötaja tuleb ja hindab ja siis vastavalt siis inimese kõrvalabi vajadusele siis määratakse see tundide maht, mis ta seda teenust saab. Et noh, selles mõttes on väga erinev tõesti. Et sellist inimlikku lähenemist on vähe? Jah, on küll. Me ei pea ju kedagi ühtegi kohaliku omavalitsust enda vaenlaseks või mõnda inimest, et pigem vastupidi. Et vahel ei olegi midagi muud teha, kui tuleb vaadata rahakotti ja võtta nii-öelda vastu karme otsuseid. Aga tegelikkuses, kui riik on pannud kohalikule omavalitsusele kohustuse mingisuguseid teenuseid pakkuda ja tõesti selleks raha ei ole ja see on väga adekvaatne, et miks seda raha ei ole, mitte et lihtsalt me otsustasime kuidagi teistmoodi kasutada seda raha, siis tegelikkuses see on ka kohaliku omavalitsuse ja riigi vaheline küsimus. Et kui raha ei ole, siis tuleb riigilt küsida. Ega siis riik ei saa ainult kohustusi panna, et siis ta peab tagama, et nende kohustuste täitmine on ka võimalik. Ja, aga noh, meie muidugi oleme sellel nii-öelda kõige mikrotasandil, kus meil on abi vaja ja abi vaja ilmselgelt on õigus saada neid teenuseid ja kui seal on mingisugune tõrge, siis me lihtsalt aitame saada siis kas või jõuga siis lõpuks. Tavaliselt muidugi meil seda vaja ei ole, et pigem jõutakse ikka järeldusele, et aha, selge kohus leidis nii näiteks või me ise jõudsime vaide menetluses järeldusele, et tõesti tegime valesti. Tehakse korda. Ja samas on see, et no, me enne rääkisime sellest, et kas see advokaadi, see tempel nüüd, et samas selle näiteks Võru linnavalitsus, see oli ju täiesti pärast ütles, et, noh, et umbes, et advokaadi sekkumise tõttu läkski asjaga nii kaua, aga tegelikult oli ju see, et oli see inimene, kes teenust soovis selle sama linnavalitsusega ju juba pool aastat või rohkem kirjavahetust pidanud, et noh, ei olnud ta midagi, see ei olnud, et ei olnud sugugi mitte õige. Kust kohast inimene teiega ühendust võtta saab, kui meid kuulab keegi, kellel on kahtlus, et tema õigusid on rikutud, ta ei ole saanud seda teenust, mis ta peaks saama. Mis ta seda tegema peaks? Ta peaks pöörduma MTÜ Handicap poole, et meil on Facebookis on leht, siis saab meili saata ja saab helistada ja kodulehekülje pealt saab, on kõik need kontaktid olemas. Tema võtab teiega ühendust, ma saan aru, siis te räägite selle olukorra lahti, te räägite, mis probleem on inimesel. Ja, et kõigepealt inimene helistab, räägib oma probleemist ja siis noh, mõnel juhul piisab, noh, meil siin eile oli kaks juhtumit, kus ma lihtsalt andsin veidikene nõu ja ei olnudki rohkem vaja, et ja siis, kui on vaja sellist sügavuti, noh, arutelu mingil teemal, siis
siis ma olen andnud ka meil on ka selle projekti raames kogemusnõustaja. Ma suunan teda siis kogemusnõustaja juurde ja siis kui tema hinnangul on ka vaja selline, et peab edasi minema, et sellega peaks edasi tegelema, siis me saadame need dokumentid, mis inimene on meile saatnud, saadame Kalle Kasparile ja siis tema annab oma hinnangu, et kas sellega maksab edasi minna või mitte. Suur aitäh teile tulemast. Ma loodan, et nii mõnigi inimene saab siit näpunäiteid ja abi edasi tegutsemiseks ja loodame, et siis probleemid kohalike omavalitsustega lahenevad. Aitäh teile. Selline saigi Eesti Puuetega Inimeste Koja selle aasta viimane Taskuraadio episood. Aga oleme tagasi juba järgmisel aastal. Seniks aga häid pühja, kõike head. Aitäh kuulemast! Salvestas, intervjueeris ja monteeris Jakob Rosin.